Masabak ha national meet o pagdudumaraon nga palarong pambansa ha Agusan del Sur an pambato han Guiuan ha chess nga hi Ruel Pagatpatan, usa nga grade 6 student athlete. Kataliwan nga makakuha hin lima nga gold medal dida han EVRAA meet ha Baybay City han nakalabay nga bulan han Marso. Kasumpay han iya kadaugan ha EVRAA, utro nga ginhinumduman ni Ruel kon pati un-ano hiya nagtikang han pag-uyas han chess ha duro pa ka bata nga pangidaron. An simple nga pagkulaw han mga mag-uruyas hini didto ha Chess Hub ha Guiuan Town Plaza, in diri niya ginlalauman nga maghuhurma ngay-an ha iya para magin makarit nga chess player. Ha iya kinahiaraan nga pagkulaw o pagkita hin mga nag-uuyas hini, dida hiya hinay-hinay nga nahibaro han mga taktika ngan estratehiya kon pati un-ano an wais nga pag-uyas hini, ngada ha takna nga nagdesider hiya pagpatutdo. 8 years old po ako, nagkikita po la ako ng mga nag-uuyas po dida. Ngan nagkikita la po ako para may-ada ako mabaroan. Tapos nangaruyag po ako pag-uyas po. So, nag-uyas po ako, may-ada po nagtutdo ha akon. Una nga sumabak ha EVRAA ha Tacloban City hi Ruel ha 9 anyos nga pangidaron, nga amo an iya primero nga kompetisyon, ngan dida napagtikang an iya pagpartisipar ha mga kompetisyon. Dida han katatapos pa la nga EVRAA ha Baybay City, lima nga gold medal an gin-uli ni Ruel, ngan usa nga silver medal. Tulo hini nga gold medal in aada ha ilarom han individual category. Samtang an duha pa niya nga gold nga medalya in aada ha ilarom han team category. Ngan labot la han gold medals, nakuha niya an silver medal ha category nga team blitz, kaupod an iya ka-team nga hi Trixian Dominicson nga igkasi niya Guiuananon. Ngani dida han ginbuhat nga seremonyas komo pagkilala han provincial athletes, kinarawat hi Ruel hin cash incentive nga nagkakantidad hin 57,000 pesos tikang ha provincial government. Usa gihapon nga gidadakoi nga achievement para kan Ruel an iya pag-qualify ha Asian Youth Chess Championship ha Thailand han nakalabay nga tuig. Kaparte gihapon han iya mga hingyap an magin trainer hin chess ngadto han iya igkasi Guiuananon. Usa nga diri makinalugaringon nga hingyap. Maging grandmaster. Tapos para mag-tutor po ako para it mga Guiuananon para makapag-uyas ba hit chess. So ako po magiging trainer para hit Guiuan. Nagpahayag naman hin pagka-proud an mga kag-anak ni Ruel. Sumala kan Tatay Manuel Jun Pagatpatan, nga nag-uusaan la hi Ruel nga atleta ha ira pamilya. Ngan sobra an ira kalipay ha achievements nga nakakaabot ni Ruel, nga nagpahayag hin padayon nga suporta para ha iya. Para ako la, masisiring ko la it akon anak. Focus iya training. Tanan iya mga laban. Diri la hiya sumuko it iya mga laban, tanan. Ngan adi kami gihapon hiya nasuporta hiya, tanan iya mga laban. Hi Ruel an four-time regional participant, ngan ha yana amo an iya ikaduha nga higayon nga mapartisipar ha national meet. Dida han iya primero nga pagsabak han palarong pambansa han nakalabay nga tuig, hiya in nakakuha hin bronze medal kaupod an iya ka-team. Ngan ha utro nga pagsabak niya yana ha national meet, iya tatalinguhaon ngan an iya ka-team nga makuha an kadaugan ha pagrepresentar han probinsya han Eastern Samar. Tikang dinhi ha Guiuan, Eastern Samar, ini Maureen Salamida, Eastern Samar News Service.